Assalamu alaikum. Ziín niki fokkorai ar dókabazi soledde asé, yíanor muddar uore añárar torfóttu kessú sual ar juafor silsila sola zar. Yían óilde 6 lombor sual. Sual óilde, keén óibo, ossú zudi tuñí uggúa fokkoré biccác goríyore UNHCR or hañsé rejistar faibálla buli hoi thiañ diyó de óite gile. Ossú zudi tuñí fokkor íballa buli UNHCR or hañsé cíkayet goijjó de óite gile, UNHCR e fokkor íbar uore tahakik goríbo. Ar zedún niki tuáñr nizor jankari asé, íin UNHCR e sóoli rakíbo. Fokkore yián hoói nofaribó de ki hone ítalla bóliyore UNHCR or hañsé cíkayet goijjé de. Zetún niki tuñí nize fokkorore zaina no do, aññí tolla buli UNHCR or hañsé cíkayet goijjí buli hoiyóre. Zeén óibo óuk, UNHCR e ziín niki tuñí fokkorore thiañ diyó de asé, íin tuáñre wafes loi di nofaribó. Ar fokkore tuáñlloi ziín niki wada ókkol goijjé de asé, íino UNHCR e furon gorí di nofaribó. B, aññí riport gorí, aññí cíkayet gorí baade UNHCR e ziín niki aññí fokkorore thiañ dilam de asé íin añáre wafes loi dibó. C, tuñí yián hoiyó faro de ki yián fokkor de nan, toóu tuñí aijjó foijjonto UNHCR e añáre rahámot goríyore rejistar goríbo hoóde. D, tuñí zudi ossé fokkor íballa buli UNHCR or hañsé cíkayet goijjó de óite gile, ziyán niki tuáñr tahakik goré de mamala asé de nan fissá no zaibó. Tóile sualor juaf óilde A. Ossú zudi tuñí fokkorolla bóliyore UNHCR or hañsé cíkayet goijjó de óite gile, UNHCR e sisán nan tahakik goríbo, ar zedún niki tuáñr jankari asé, íinoré sóoli rakíbo, zibá niki fokkor asé, íbaye hone fokkor íballa bóliyore UNHCR or hañsé cíkayet goijjé de, yían hoói nofaribó. Zeén óibo óuk, UNHCR e tuáñre, tuñí ziín niki fokkorore thiañ diyó, thiañ íin wafes loi dibállai modot gorí nofaribó. Yáto fokkore tuáñllai zedún niki wada ókkol goijjíl de asé, íin UNHCR e furon gorí di nofaribó. Cúkuriya.